Bültena newey Kirmançkîra mavxer niyadenmaya delal Konsey Rayverî KCK destek da proje çarekerdin Rayverî Şarê Kurd Abdullah Öcalanî heta bin ra azay Konsey Rayverî KCK Sabri Okî aşkere kerd ki mezgiye AKP hona nevurniyayo uzde binzi mesajı mühim day niyadenmaya delal de sujuyin peyniname kongreyi دستجویی کرد یک پارلمانت اروپا د ورازیا پینینامه جا اشکره به او پینینامه د واژیا که گونه سروا قاند چاره کردن دستک بیرو پروژه اجالانی را دستک بیرو داین حتی بین را گرودخانه اورمیه ده گریو ویشانی تپشتیان سیاسی کرد وستو هیرین رشد رامنو اپراسyon kırkerdini hükümete AKP'zi Vakuri Kurdistan'da rameni heta binra verani operasyonan her kışını nerazbiyenzi beneveşi nikabültenema. Niyadenmay delal hem serokine Konsey Rayverî KCK aşkere kerd ki paşdani projeyi çare kerdin Rayverî Şarê Kurd Abdullah Öcalanî û KCK aşkere kerd ki no proje do meseleyan pîrokin meseleyan Tirkiye çareser bikero û hükümeta AKP razî waşt ki destek bido no projeyi û gorê no proje hareket bikero. KCK aşkere kerd ki gunegerek çarçove testağı Rayverî Şarê Kurd Abdullah Öcalanî de müzakere despa bikeri û waşt ki hükümet gorê nay gaman berzo. Konsey Rayverî KCK aşkere kerd ki servakı manifestoyu demokratik biniye Öcalanî cüyanî bibo înan zey hareket gamê mihîmî eştê û niyava. Hükümet AKP nezdî dide sariyo servakı diyalog açarniyo müzakere tigama nê eşt û politikayanê mejûr kerden ramit. KCK aşkere kerd ki înanı paştayê projeyê demokratik bin û derheqê nayê de zonayê şîdayê hometî û arzuan ki hükümet şînê heyetê HDP'yê îmralı wextî ternena. Konsey Rayverî KCK visvîrî ki hükümeta AKP ciddi biyen ra dûrî hereket kena û hewrî dayenanê tarokeyên miyan de ya. KCK aşkere kerd ki eke hükümeti destur nêdû heyetê HDP de di rojan miyan de şûrû îmralı îdê testaxê müzakereyê çare kerdin raya pêroyîn ra aşkere bikerî û nava. Hükümet hewredana ki testax bêmane bikero gunena testax ehetê raya pêroyîn bîro zonayen gune hükümet helwestê xwe aşkere bikero û hometî rê zonayîşan bido. KCK arzuan ki hareketi ma servak müzakere despa bikeri û demê çarekerden qurbanê kayanê wê çînaynan nîro kerden wezîfeyê xwe ardica la hükümeta AKP zey her wextî bêmesulî nezîbî. Niyadenmay delal azay Konsey Rayverî KCK Sabri Okî ajansa xeberan Fıratî anefera qiseyê kerd. Okî hayra ant infazanê esker û polîsanê hükümeta AKP ser û ardizuan ki mezgî AKP hona nevurniyayo û hükümet hona Kurdan qabûl nêkene. Azay Konseya Rayra Berdanê KCK Sabri Ok ajansê xeberan Fırat re qise kerd û hayron ser infazanê polîsî siyaseta AKP û pêvajoya çarekerdişî. O kar ziwan ke mezgê AKP dine bediliyo û raştiya Kurdiyê tarixî hîna zî çîne hesibnena. Sabri Ok polîtikaya AKP û dewlet rexne kerdê û înava. Dewlet vana keşar reaksiyon bimisno do pêvajo vindero. Pêvajoyeke çîna senî vindeno. Tinî şarî şarana ne hesabnenê, tehmilê biyayîşeyî nekene, serbestiyê redkene û vanê reaksiyon memojne. Çêkina nebeno. Ok venga şarê Kurdî û dormanê demokratîk kerd ki nekeve rehewet û va nika pêvajoyek zê pêvajoya haştiyê werteda Çîna. Gamekî pratik nêrcewa. Guna kes xwe mexapîno. Zê bina neheqiyek bibo vervanê xwerdayîş rewaya. Ne şarê Kurdî serbest biyo û ne zê rayver rapo. Hedefê mayê bingehîn û yewin niyê. Sabri Ok hayron ser infazanê polîs û îna dawam kerd. Merdimanê bê pawta danê verguleyan. Genê bin şim yazî raştê îşkenceyenê. Îna êsan û ke mezgê AKP nebediliyo. Mezgeyê hîna zî qebûlkerişê cemaatî, kultur û bawerên ciyarê guretiyo. Ok ser babetê asayîşeke AKP her roj xorê ken û mane va, hikûmet çalakenê şarî xorê ken û mane û her cada heqan ihlal keno û serî zordestiyê dano. Ok persa tena bi quweta asker û polîs eşken û ramiya cemaatî ca biyaro kerd û înava. Pero serdest, patron, paşa, wayrê îqtidarê çîyo ke ser hemfikrê îstixraro. La îstixrarê îna nebeno. Aramî bi çarekerişê meseleyan û demokratik biyayîşê cemaatî awan bena. Sabri Ok bazarkerişê babetê guratoxanê neweş zê rexne kerd û vat na babetê însaniye.
Gune devlet no siyaset caverdo u guratoxan nekero babetê bazariyê. Dermaydeler nümayiş grevi veyşanî vîstûnew tepişteyanê siyasî Kurd zindanê Urmiyê rameno giroteyanê siyasî verezext û zorvajiyê rejima İran destba grevê veyşanî kerdibî la rejima İran ehewlê dana ki biraybazanê ciya îrade û xweverdayana tepişteyan bişîkîno vera nay hemseroka pêjak evîndara Rênas veng da şarî ki serva nümayişa grevê veyşanî werzê serpayan û wayrê cibvêjî. Grotxane Urmiye ye İran'da grevev yesaniye ye grotoxane Kurdiye siyasi roza viştü düdüğüne de devam keno. Grotoxi verva cezaya idam o grotxanan da zorvajiye rejime İran çalakiye xu kararın ramene. Necdi biyayena rejime İran verva grotoxan ki niye vuriya bu sürgün idam o işkencere tehdit kerdene bu babet kayan o zordariye vazena tek tek grotoxan bicero bine bandure tersi. Dureme grotoxan her ki sono benogran. Gore zona isan Ali Reza Resuli, Şerko Hesenpur, Şirvan Niwaji, Abdullah Hemudi u Ali Efşari ki wişiya zxeyle biyaxravin rozane peynandı berdiyayı nevesxane. Grotoxan derman kerdene kabul niye kert, onza peyser ardiyayı grotxane, la da zonaya neki hatta ki vasısa xo meyere kabul kerdene, iyi grebe viyesaniye niye kedenene. Hetebin ra çalakiye mavene grotxanane binandeki her roz hebena benavla. Sevata poştayene xoverdayis Sine, Recayişer, Minap, Zahidan u Benderlenge'de xeyli grotoxan deskert grebe viyesaniye. Hemseroka pejak evindar yenas stek tevede tevri veşambiye u hayron çalakiye grotoxan ser. Renas ardzonki rejima İran vazena şehse grotoxandı vasizane şare kurdu bixenekno. Evindar Renas vat çi Türkü şare kurdi ver ve seresizane çetedayış ye Kobani, Şengal u Kerkuk serhevadayane xuvras gune Evroki ver ve zorvajiye rejima İran çalakiye grotoxan re poş biyero dayene u sevota hers mısnayene vengda homete. Hetebin ra rexisınane mavene netewan ye hekane mordeman je rexisine afi Amnesty International rexisine niyadane hekane mordemi Human Rights Watch komiteye manebiyayene işkence European Committee for Prevention of Torture yaki çapemeniye mavene netewan na derhekte bevengiya xo ramene. Azay konseray verni KCK sabri o ki mülakata xoya anefede her zevbin hayra antipolitikayani rejima İran u numayşa greve veşaniye tepişteyan ser o ki vengda şare kurkı verani haqiyan tekuşine xo berz bikari. Azay konseray verni KCK sabri o ki da zonayan ki niyaqe İran tepişteyan Kurdistan nina kabul kerdin. Sevata Tahran en raya fam kerdini bi Kurdanı meseleyani xo raya müzakeren çare kerdina. O kıvatı İran'da şoreşgereki zindanan deri durumi inanı takip keme. Hometeki zonanı naira aveki mavene cide şoreşgeri Kurdi rapiya hayli tepişte siyasi ameyi darda kerdini. Nipiru mordemi onerini bi judava serbestiye şari Kurdi pauteni. Bina vesile yadeni şoreşgeran ver çotubim. Oka ardız veri ki teyna İran'dani Türkiye Başur Kurdistan Rojava'daki xeyli şoreşkeri Kurdi amebi peygureteni. Ne peygureteni pero mesele Kurdi rabi vakuri Kurdistan ki niyaru. Zindanan Türkiye'de dava PKK'ra biseyan kesi zarederi biseyan hazari esiri cezai müebbet gureti. Beni naide meseleye Kurdi ki çareni bena ağesta. O kıvateni piro riwali zihniyetin netev devleti u xora gayri devlemendiye binan kültürü u biyayana nevinen riwalini politikayana antidemokratik rabeni devlete İran ki naira juya. O ki devamla hayra ant xoverdaş zindanan ser u niyava. Grevi veysani xoverdaş doğru metino. Semedeni numayişi meseleyi demokratik nibiyeniyo hak merdimani esasi vertara havadiyayı. Sabriyo ki aşkere kerdkin ne zindanandı ne ki teberdi kasibin zegt u zorvajiydi cüayişi kabul nekanu u niyava. Gune rejimi İran desinde meseleyane xo çare bikeru. Sabriyo ki peynide ardu zuankı na babet meseleya insaniya. O ki vengda şare kurt u pirukine şarankı verani bihaqiyan venderi u tekusin berz bikeri.
Operasyonu qirkerdinê siyasî bi fermana hikûmeta AKP ramenî lavera nê operasyonanê qirkerdin nerazîben û protestoyî zî her kişinê benê hera. Operasyonu qirkerdinê siyasî vizîrşandî qezaya Batman kercostî dewam kerdî seriştîşê kêyan di çihar gencî amê binçim kerdin. Geverdizî quwetanê Tirk fina reynê herîşê welatîjan kerdî û hîrê kesan girotî binçiman. Zangeha Dîcleyê Ametizî komekê azayê Hîzbullah fina herîşê wendekaranê welatperwer kerdî. Veriye di rojan fina herîş kerdibî û polîsekî şîbî cayê biyer wendekaranê welatperwer kerdibî binçiman zangeh tê tengî ramena. Erdaxan Gölê dizî herîşê şehîtîgehê Ahmet Güler kerdî û hemserokanê Sûkî HDP û DBP ra piya destinê û kesî girotî binçiman. Heta bînra vera hewlîdayanê qirkerdinê AKP nerazîbên şarî zî benê. Qezaya Ahmet Farkinde azayanê YDG'ye qetilkerdinê Rojhat Özdelî protesto kerdî. Polîsan ev bi bombeyanê gaz herîşî nûmaşkaran kerdî. Wendekaranê Zangehê Marmarakî girotin û binçimkerdinan protesto kerdî. Nûmayîstê sloganê Marmara do faşîzm ra bibo mezel berz bî. Zangehê Marmara di netîceyê hemkariyê nîjadperwer û polîsan di destûşeş wendekarî amey derbkerdin û binçimkerdin. Niyadenmay delal vera terora qirkerdin yê vera Kurdan yê hikûmeta AKP jû nerazîbên zî DBP ra amê DBP veng da hikûmet ki fek binçimkerdin giroten û înfazkerdinê Kurdan ra virado. Partiya Demokratîkî Heraman DBP damostayên de aşkere kerd ki jû kişta nêkom kiştenan operasyonê qirkerdinê siyasî yo kişta bînikî qetilkerdinê fîzîkî yo. DBP ardizon ki en peynî Rojhat Özdel netîceyê polîtikayan nêkom kişten de ame qetilkerdin û va Kurd endî şarêkî winaniyekî endî bîro bêvenkerdin û çînîkerdin. Damostayên DBP de vajiyakî têkoşîna serbestiyê Kurd doneyre tepyazî e bi pawtişê erciyayinan û afirnayînên newiyanê cî dewam bikero û niyava. Ma veng danê hikûmet ki hewlîdayanê kayan bi erciyayinan şarî re fekvirado. Operasyonanê qirkerdinê siyasî û komkiştenan ra fekvirado. Temaşekanê delalî mava şarê Kurd û temsîliya ciya siyasî HDP zî nika hedefê herîşanê hikûmeta AKP de yo mawazanê na Pers parlamenterê HDP Birêz Demîr Çelik ra Pers bikerê. Birêz Çelik xeyr amê bültenema. Xêr miyadve şanışma weşwar bo silav Spaskana şimarîzî silam bo. Birêz Çelikînê dide aşmanê peynî de teniya hikûmeta AKP nezdî 2005 kesî Kurdî girotî binçiman û bi seyanê nînazî tepiş yay heta bînra partiya şima HDP zî nika hedefê herîşanê hikûmeta AKP de ya derheqê naydı şima li sevajê. Rast nad aşmıyor şeşi Ekim'da nad AKP herçiler rabir erişi gırsu dünyayı li seri partiya demokratika herama eriş kerdum. Na raverci ihtimal bu ama Kobani ne kevte beni deste dayışı Kobani caya kadar men servacı AKP akıl xu kerdilen wenda de çareseriya pırskırka kurtu yine gam neyişt bir deşifre Kobani caya kadar men Rojava ne baştı yine baştığını işgalo ilhaktaki evşi niyametca ayra akıl wen kerd AKP herçi teze resna na eradı seri raver yaji pon seri na era raver çardı Nisan'ı 2009'da çıkan operasyonu siyasi kırkerdene ard maser zena kararı heni kerd devre. AKP çareseriya demokratika pırskıra kurtu samimi niye. A vazana her çilara ver. İrade kurdi bıkşınım le kurdi bijo beni tesir bandura xo. Çözümü AKP'de padişah variyu kraliyetu imparatoriye esta. Demokrasiyo insan hakları Çin'u
Zayed bu beni bandaro zayed. Kurt seri linganı kuyuz, kurt serhildan daro. Ayşe zora diniş ona. Nairaji operasyonu siyasi kırkerden devam daro. Neşti büro muhtemel esto AKP destekli çaresine demokratika kurtarıcı babasını kararı koya bir yarıya koya askeri operasyon bir ki devre. Ayrıca gerek zafındımı geliyor ve kısmına sonra vayır rejimi de serhildan o mücadele ko daha iyi bers kimi. Nairaji Euro ve Türkiye AKP çevta startı seçimi daha zarı banzda da dest boncada tabi AKP vazena anayasa goriko cardın değiş bir kere aji şoru seri başkanlık sistemi. Başkanlık sistemi ya Erdoğan işi ne Amerika Birleşik Devletleri yok, Fransa yok. Yani Rusya daha dokşonu vazeno ze kanuni bu ze Yavuz Sultan bu de sarıya hoji ayra bıraştan nairaji herçire raber baraj sedara desmano devam bu ki ez HDP'ra zena milletvekilliğini bitirni milletvekilliğini kazançtı ki meret hilisi yok. Hilis biraz zor milletvekili bir kez anayasa o değişimi. Ayrıca hem baraj nevazanına hem de hedefi hora HDP nevazanına. HDP uru hem siyaseti demokratikte hem de gamo xavati insaniyo mrovati de esta Çin'a HDP'ci ayrıca vazanı daha zor banzede beni hem sedara de baraj bumanı hem de vakti ku bir kere seçim seri namzeti konserna şenek kazanç bir kere. Ayrıca hem siyasi operasyonu kırkerdeni hem ideolojik yönelim o siyasi mahkumiyet kerdo devre Davutoğlu'yu başkanı Komara reisi Komara Cumhuriyet Türkiye naicima gerek rındızanimi ayrıca hem Serok her Serok Selahattin Demirtaş'a hem de partiya kuya demokratika heramla vayil rejimi her cadı desti dengi ku bikemin kurt bikemir bers ki ne yönelimi dinişi mapus bikemir. Biraz çerik ezvana ve suvar be bimanuveside. Zor spas bimanuveside şaşma şanışma ve spas. Paskana. Yadan Maydelal peyninameyi de sujuyin konferansı Kurdiye Parlamentoya Avrupa aşkerebe peyniname de vazyakı serva haşti u çarekerdin gune proje çarekerdin iray veri şari Kurd Abdullah Öcalan ira destek birodayen. Netice name de hayr anciya demi çarekerdin ser u vajiyakı peyvacu ebe xetmiyayin ra ribriyu. Netice name de her zevbiname zuankı güne proje haşti u müzakere demokratik yeray veri şari Kurd Abdullah Öcalan esas biro groten u hevceyin komite takip kerden ame zuan. Her zevbin der hakkı şert u mercani ray veri şari Kurd Abdullah Öcalan nidzi ame vaten ki güne şerti Öcalan'ı biri raşt kerdin. Peyninamede hayr anciye tekoşine hareketi Kurdiye vere çeteyani Daesh ser u vaziyakı PKK listeye rexsnane terörra birovetin. Peyninamede şoreşe rojava zeybabede teybet cagrot u ame vaten ki sisteme xoseri demokratik ye rojava serva kande roşrat miyani modeli do alternatifu u vajiyakı ceniyan şoreşe rojava de roledo gırt kaykerdu. Her zevbini prodayşane kobani de netice namede cagrot u navajiya. Netice ile jwanan PKK şengalu kobani de cuyane be hazaran welatijan ame xelesnayen reynayen u raverşine çeteyan Daesh ame vindernayen. Xoverdaşe kobani perukini dünyada vengda gune gerek biro zonayen ki Kurdik kobani di tenyaniye gune hete politik bir sırasnayen. Zey vengdayine ki konferanstı ame kerdin peyniname dizi ame vaşten ki ambargoy vera rojava biro havadayin yardımı insani biri kerdin. Jubiyena Avrupa razi vaziyakı komeleyani ki kantone rojava deyira yardım biro kerdin. Konsey tivari jubiyena milletenraki vaziyakı vera serreştişane Daesh tedbiran bigiro.
Peynînameyê de sujûyên Konferansê Kurd di waziyakê raya pêrokînra waziyakê jûyê mijdar zey roja Kobaniyê dinya bîro îlan kerdin û silasnayên. An Kazîma Verixodanê hetê Kobanî û derheqê prodayişan di zonayişî alvozê xwe İbrahim Aslan re bicêrime. İbrahim mavê xeyr? Xeyr bistamet. İbrahim vizê re heta ewro gorek zonayîsî û zara yenê prodayîsî dewam kenê derheqê detayan di timarê seva jê. Yani euro heşta eurocu prodayis Kobanî de devam keno. Yani ortana viş 4 saat edi. Zaboza hem yani Kobanî'de hire cephandeki prodayis devam kerd. Tarteni daişi hati doğudu. Ama kişiden niye iki tespit diye idaraber ortaya dedi ki anca çetene daişi havanan anca topan hati su kıtser idadeki yani millet gel fından izan ser pıreşti yani zede eşti nezdi kiri söylesten havanan eşti ortaya rozedi anca tiyarı koalisyonu nasara dızane daişi bombaker Nikaki hem yani hiri cephandi hiri zandeki zabuda prodayis devam kena. و سوار به سوتا زونای سکی تو مرا باره کردی. Evet. نیادر مای دلال هتا بین را سروا پاشتاین و وایروتین خورداین کوبانی نمایش کردستان جان یه واکوری کردستانزی رامنی نمایش نوبت یا سینور پرسوس زی هر روز به سلام کردن خورداین کوبانی دست پاکت. نمایش نوبت یا دوا ماسترت یه کردستان جان رامنا نمایشکاران زیهر روژی اب زنجیر مردمی وری خدایت کوبانی و خورداش کوبانی سلامی کردی. ولاتجان وری خدایت کوبانی و سروگانان زی بجو خورداش کوبانی بجو سروک آپو خورداش کوبانی ر سلام برس کردی. بعد نمایش نوبت ولاتجان پاک کردنی چورمه کردی. گرودخانهان ترکیه زخت و زورواجی وره تپشتیان رامنا و هتا بین را بابدا تپشتیان نیوشتی روشدمده. Zihniyet devleta Türkiye onca kari seroyo. Lewe grotxanandı zulm u binelingan grotana hekandı grotoxe nevesi nevesxanandı bile bi zihniyete devlete yene tiyeri. İbrahim Kurban viştu dediği seriyo ki zerredero Ametra hatta Tekirdağ, Gümüşhane, Mersin u MPCoy metresiye İstanbul grotxanane ciya dement. Çena Kurban, Serpil Kurban da zonayene ki piye xodu, hipertansiyon, biyebesiye viyelikan, tüberküloz, xeyle neveşiye esti, rivale gram biyayene duruma xora, berdiyo nevesxane Bayrampaşa, la udzaki rast seresize qeseyen yeju doktore Nijat Perest amu. Doktor Hurenda derman kerdene, bojiye xosero deke Atatürk Mısno İbrahim Kurban uvat, esma zonen smada tevaçino. Kurban ki savata protesto biye derman peyserşi grotxane. Serpil Kurban ardzonku seyran nivay viyelike piye xo niye gureyene, la doktori tsont seriyo dzirat yevan yevano. Kurban vat, teyna hebe dezi diye piyemi, polisan savata derman kerdene dzira ajantiye vaste, unnukaki doktore Nijat Peres vejiyo. Piyemi rivale tüberküloz u viyelekane dzira kuxeno goni kenovindi. Hometera histariye vazeme. İhadeye İstanbul vije roza hekane mordemi yedinadı savata serbest raverdayene grotoxane nivasane granan hatta meydane Galatasaray juşiye isvrast vlavok kerdvila. Çalakiye'de hayronciya İran'da greve viyesaniye ye grotoxane kurdi ye siyasi ser Necdibiyayena devleta Türkiye ver ve grotoxan ame protesto kerdene. Seroki İhadeye İstanbul Abdülbaki Boğa u Azaye Komele Zeynep Yıldız Çalakiye'de qesey kerd u da zonayene ki hem İran'dı hem ki Türkiye'de ver ve grotoxan politikaya imha kerdene yene za ardene heke grotoxan bir maven yene ihlal kerdene.
Niyaden Maydelal Riwale hefteye Heqê Merdimaniyê Dinya Tirkiyeyê zî şaxanê Komeleyê Heqê Merdiman xelê cayan din nûmayişî viraştî û nê nûmayişan de hayra anciya durumê tepişteyan ser. Şaxê İhada ya Amed tewrê pûnc sazgehê ciya çarşovê hefteyê Heqanê Merdiman de yo eşkerekeriş da û hayron ser ihlalkerişa guratxanayên Tirk. Serokê İhada ya Amed Racî Bilîcî ser namê sazgehanê qisa kerd û vat Tirkiyeyê caweke en zaf ihlalkeriş benê guratxaneyê. Bilîcî arz wan ki dewlet gurata xwan zê sucdarê potansiyel vînana û vat javer guratxaneyê zayê komkirçî bî. În kezî agerê jayê sürgünkerdişî tecrîd û işkencexaneyan. Şerîgeke Amêbê tê het badê eşkerekerişê postaxane û seva destekdayînê gurata xwan qerdpostal şewitî. Cora Merg dezî îhadayî jî verê postaxane de Amêyê pê het û hayron serkerdiş û zextanê guratxanan. Pawtoxanê Heqanê Merdiman dimazî guratoxan rê qerdpostal şewitî. İzmîr dezî Pawtoxanê Heqanê Merdiman komyayişek çepemenî viraşt û hayron serkerdiş û zextanê guratxanayên Tirk. Aktivîstanê Heqanê Merdiman dimazî guratoxanê zindananê Buca Kırıklar û Alî Ağa Şakran rê qerdpostal şewitî. İstanbul'da zî aktivîstanê İhada meydanê Galatasarayê de eşkerekerişek de çepemenî û rêna hayron ser rewşa guratoxanê Neweş. Serokê İhadayê İstanbul Bakî Boğa rewşa guratoxanê Neweş arziwan. Pawtoxê Heqanê Merdiman dima razî şî postaxane û guratoxan re nameyê şewitî. Dersim, Adana û Xela Canê Bîn de zî bi aynî arman çalakî viraziyayê û guratoxan re nameyê û qerdpostalî şewitî. Şaxê İhadeyê Dersimkî derheqê hefteyê Heqê Merdiman de jû damostayên kombiyayên çapemenî viraştı û hayra antî bininkerdişî Heqanê Merdiman. Şûbeyê Dersim yê İhade çarçoveyê hefteyê Heqê Merdiman de bana şûbeyê xwe de kombiyayên çapemenî viraşt. Serokê şûbeyê İhadeyê Dersim Gürbüz Sönmezî kombiyayên de qiseyê kerd û hayra antî îxlalê Heqan yê Rojhilatê Miyanî û Tirkiye ser. Sönmezî aşkere kerd ki badê seriştişanê Daeş yê vera Şengal, Nînova û Rojava şarê qedîm yê Rojhilatê Miyanî ev bi talokeyê qirkerdinan ra rîbirîmayê. Gürbüz Sönmezî Erzewbîn aşkere kerd ki herbê Miyanî yê Ukrayna dizî mora xwe da sera 2024. Serokê şûbeyê İhadeyê Dersim Gürbüz Sönmezî vera bininkerdişê Heqan hayra an tekoşîna piyayî yê şaran ser. Hewlidayên Meclîsê Sûkiyê Dersim derheqê kampanyaya paştayîna Rojava û Şengal de jû kombiyayên viraştı û hewlidayên veng da şaran ki destek bidê kampanya. Derheqê kampanyada Salonê Meclîsê Dersim'de kombiyayên viraziya. Hem şaredarê Dersim Mehmet Alîbûlî kombiyayên de qiseyê kerd û hayra ant kampanya ki seweta Rojava û Şengal amê dest çikerdin ser. Bolê visvîrî ki herêmê Şengal û Rojava de hona tengî rameno û welatizan ra waskî destekê xwe biramne. Mehmet Alîbûlî ardizon ki destekdayîsê mexdûran meseleyê da wijdanîya. Yardımkarê hemserokê şaredarî İbrahim Kasunîkî da zonayên ki zereyê sînoranê Tirkiyeyê de 10,000 kesî yardım pîtenê. Kasûnî askere kerd ki gorê zonayîsê ki koordinasyonê yardımê Kobanî û Sengal dayê ambaran de malzemey biyêkêmî. İbrahim Kalsuni waskı kampanya reyna fena bîro ganî kerdin. Kalsuni arzon ki hewceyî nizey malzeme pakî, mamayê domonan, kincê domanan, cayê pitikan, werdisê wîskî, art, derman û awestê. İbrahim Kalsuni pêrokên welatizan ra waskı pas bidê kampanyaya pastayîn. نوێما ئەورۆ نیابی هەتا ڕۆژە دشەمێ بمانەوەشیدە.